Guys, Happy Victoria Day dito sa Canada. So, dito po tayo ngayon sa Thompson Lake. So, habang nagfi-fishing tayo, ito ang mga nakita ko. Nagadunga kayo, mabalin pagsungrod tata. Dagita oh. Pagsungrod lalo ta nangina iti kwa. Ti LPG tata dita Pilipinas. No, Pilipinas lang kumadato iki libre nga mapan mangalat ti kay kayo. Pagsungrod. So deta iti lake. So gururay kami nga aguni dagiti lames. Kinagkuti. Joy CN Tower. Oops. CN Tower. Nakita yo Joy? Eta ti CN Tower. Ti Toronto. So Hattyú az van, ott van kettő. Meg a vadlibák.